Оттон Таатта улууһугар эмиэ сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ барар. Ол курдук, билиҥҥи кэмҥэ улуус киинигэр кэтэх ыаллартан, тэрилтэлэртэн хоммут ууну оботторууга сайабылыанньалар киирэллэр. Манна олоҕуран тута анал дьаһалынан үлэ саҕаланна. Ольга Тарабукина материалыгар. Инники сылларга халаан уутугар барбыт сүрэх баастаах Таатта олохтоохторо сыл аайы баччаларга уу ааһыытын кэтииллэр. Онуоха эбии быйыл сааспыт эрдэлээн хаар эмискэ ууллан, сир-дойду билиҥҥитэ нүөл уунан туолан сытар. Ол курдук Ытык Күөлгэ хас эмэ сиргэ хаар ардах уута эбиллэн дьон сылдьарыгар эрэйи үөскэппит. Ол кыһалҕаны быһаарар инниттэн нэһилиэк дьаһалтатын үлэһиттэрэ ууну оботторор үлэҕэ туруммуттара хаһыс да күннэрэ. Бастакы күннэргэ үс сыл синньиэс дьыппыт. Онтон иллэрээ күн инньэ дьыппыт. Бэйэ чааһына ыаллары түөттээбит тааттаа барар гына. Оттон күн аһааттан хаҥа заявление киирэн иһэр. Ону ханнык ыал ханна туох хайаабытынан онон көрөн уу төрбөҕүн диэбитинэн. Көрөргүт курдук, бу Чараҥ уулуссаҕа ыал олбуоругар тиийэ уу хонон сытар. Манна эмиэ ууну аһарарга хаһыы үлэтэ оҥоһуллубут. Онон бытааннык да буоллар, уу көҕүрүүрүгэр эрэнэллэр. Онтон даача эҥэр букатын кус түһэр уута буолан турар. Итиэннэ нэһилиэкпит килбэйэр киинигэр киһи аймах саамай сылдьар сиригэр Сбербаан таһынан барарга-кэлэргэ кыһалҕа үөскээбитэ көстөр. Манна оруобуна тыраахтардаах үлэһиттэр хоммут ууну бырахтара турар кэмнэригэр дьон ууну тэпсэн туораан иһэллэригэр түбэһэн санааларын иһиттибит. Саамай хайбахта сылдьар сирдэрэ. Онон маннык уу мунньуллара куһаҕан баҕайы. Киһи эргиэ ырааҕынан барар. Үлэ барар. Үлэ барара наһаа үчүгэй манна. Бу курдук баар кыһалҕаны быһаарарга сөптөөх үлэ тэриллэн, хамсааһын ыытыллар. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Станислав Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.